Sala yamaxhego namaxhegwazana. Into zamanyange. Into lazidume ngokhalipha. Biselinganxengwanga. Nina ningumzekelo kwisizwe samampisi. Nyathela ngoyaba nikangele maqala. Nyathi ibuso kabaphambili. Mase sithi sakuhamba ingculabuchopho kuthi zishiyento. Tamakuba ntwana bomkhuba. Tamakuba ntwana besindlu zikaNindazwe noMpisi. Kaloku nina niphehlelelwe nguQamata. Nombathisi imfele zizinyanya. Loo nto maze nibe ngumzekelo kwimveko ezisakhulayo. Nditsho nina boJeko noMatha obumbantaba. Indoda izityoma wethu mandithi khu. Into zabumba intaba yabatsolo njengoluthi lomkhonto. Into yevubunzulu besiziba ngodondolo abanye besiva ngamatye. Inyoka luthu esixela inkwenkwe emadize nebusika. Chamakuba ntaba kokwethu. Masiphefumlelane ngazulinye lithumtungu umntu ngabantu. Khona ukuze sibe ngumzekelo kwimveko esakhulayo. Yo.